dapat gani guys kung mulakaw ta guys, adto ta mulakaw guys. Magampo ta guys. Kay ngano guys? Isa ra ba atong kinabuhi guys? Yeah, magampo ta sa paglakaw, magamping. Kay ang sipyat guys, dili na mausab. Mao nang amping ta perminti sa mga lihok nato guys. Kinahanglan nata sa biyahe o sa bisan asa nga lakaw guys. Dapat atong nahuna guys, hapsay aron safe po datong pagbiyahe. Bitaw guys, amping jud ta perminti kada adlaw, ilabi na magbiyahe ta sa dalan. So, ampo jud ta una deser mo biyahe. Kung naay mga problema, dili na to hunahunaon, ilabi na mag-drive. Kay takabalo sa panahon. So, always jud nga mag-amping. Naay mga safety tips sa pag-drive og motorcycle. Labi na og ulan-ulan guys, dapat mo hinahinay ra jud mo og drive kay dangog man ang dalan. Kung mahimo muhunong na lang, hulatan na lang nga maghunong ang ulan para safety jud ang pag-drive. Then kinahanglan kalma lang sa pag-drive. Dili magpakusog pud og dagan kay delikado kaayo. Then siguraduhon nga nasa mayong kondisyon ang inyohang motor. Maliban sa kanang gulong o preno, siguraduha nga regular ang pag-inspection sa inyong motor. So,